Warni Parhalado HKBP Tamarunang Resort Tamarunang Upasa Tamima. Selamat Hari Natal Madihita Saluhutna. Selamat Hari Natal. Edio kamuma di Jahuba edinai baru sada. Enunga di pabahen di bana akka halongangan. Nunga ditupahi siamun nei doho tangan nei na badiai ibana. Tadok pa maulihat itu debata namang ramoti pardalanan ni Huriana. Jala di bagasa sadarion, tapatupa paningotan hatutubo ni Tuhan Yesus, namambuan halua odot anguluan di hita. Alabalgan ni holong na tu saluhut na natinopana, dilehot do anak na nasasadai, asa unang adong namago nanggo sa halap isya kita. Alay asa taruli hanguluan na sa liling-nililing nama. Alanii, di bagasan ulup-ulup dohlas di roha marede mahita las marsijalanga mahita sama hita. Bunga jupang seari pestai atu tubuh ni Tuhan Yesusi. Tuato ibana sian surgoi me batu hitaon asanga poni debata dame dame marijolma las ni rohani debata ajolma natinongos ni para siromai debata amai asangapon di debata dame-dame madijolma las ni rohani debata najolma onuse. Sumana mi madingona tubuon posibo andame tu portibion satir zawon mi rohanamion namimi o Yesus asangapon di debata dame-dame marijolma las ni rohani debata ajolma onuse. Marhite-hite gor ni debata ama. Dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot gor ni tondi porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso. Dileho tuhita sada anak. Ape tu abarana do sogot harajaon. Jala bahenon na guarna. Si partahi halongangan. Ulubalang ni debata ama. Saleleng ni leleng na. Raja ni hadameon. Ende kamuma ende na baru Jehovah. Edeho ma Jehovah alay sandok tanoon. Pajojor hamuma di tengah-tengah ni akan ni sipalabegu. Hamuleon nai. Di tengah-tengah ni saluhut bangso halungangan. Akan nabinahen nai. Marsomba hamu tu Jehovah. Marpahean na marhaudohan. Aka hidir mahamu. Maradopon ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami na di benua gijang, marroha ama doho tuhami halak pardosa na dangolon, alani i dilehokodo anakmu na sasadai, Tuhan Yesus Kristus, asa porsea jala dapotan hanguluan marhites yan ibana, namangidong wahami nuaing tuho, suru matondim na badiay turohanami, asa manahan hami, sahat ro di ujungna, di bagasan haporsyaon na sitong, jala asa martua hami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul mahita. Tapuji Tuhan ta. Los maroha tuhataro umongkom sa sude ukaproha yakon raja marende masude marende masude marende masude Pano ng laut arangani ng awang-awangi umay ng sungay Olokon rajai Olokon rajai Olokon rajai Tatangihon mapatik ni bata di minggu na parjolo parningotan ari hatutubo ni Tuhan Yesus sadarion imana tersurat di Filipi 2 ayat 12b. Mardongan biar dohot lomos ni roha ulahaw kamuma nahaluan munay. Ido sahatna atong rap magido gogo mahita sian Tuhan di bata. Ale Tuhan debata saya parugoy mahami mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Tapuji Tuhan. Dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suatu dosan. Sitopa nasa na adong paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manisia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahuula hami marhite sian pangoleon nami di hat patikmu. Ima marhite sian hat tubu-tubu ni rohanami na roai. Nang sian pangkatayon nami na soture. Rodi pangoleon nami di hisap-hisap ni rohanami. Natamas itu tudo na huhum muhami ala ni dosa nami i. Alai nator sasolbagi do hami nuaing ala ni i. Asi maroham di hami ale debata nami. Pardenggan basa
jala para si roha doho, ala ni anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna, jala suruh maton di parbadia tu rohan nami be, asa terbaik kami mangoloi ho, di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe sahat hami tuhangoluan na surasuda, na pinarbagabagam, di akan na porse di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonondo pagkaholongi ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasadai di Lehon. Asa unang mago ganup na porsea di Ibana. Asa hangoluan na sa leleng ni leleng na di Ibana. Asa ngapon ma di debata na di Gijang. Kor pungan ina.
Tapuji ma Tuhata. Tatangihon mahatan di debata turpuk epistel mingguta sadarion tersurat di Psalmen 37 ayat 1 ayat 12. Jehovah do raja marolop-olop mata noon marlas ni rohama pulo-pulo akan alani. Api mardalan di jolona mangaton aka alona humaliang. Malala do aka dolot songon patis mardop pombohi ni Jehovah, mardop pombohi ni Tuhan ni sandok tanoon. Ikon tarurak sogot sude akasi somba si aji-ajian akan apa puji-puji dirina mida gana-ganaan ikon marsomba tu ibana do sude akka debatasi leban. Ai hodo ale Jehovah nasun tumimbul gumonggom sandok tanoon tumimbul situtudo ho sian nasa debatasi leban. Saitar sabur do hati uron di partigor jalalas ni roha diakan na unjur marroha. Ido saatna martua do akan tumangihon hatani debata jalan yang piopsa. Amin. Kor remaja naboso.
Terpuji Tuhan tak. Tindakon maha porsiotai, songon nahina tindakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso atu dosan, na tumo palangit dohot tano, au porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, imana tinibuhon ni si Maria, nagabe-gabean si atodi parbadia, andorang soabuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuhat tubanua toru duding tanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahun tu siamun debata Jahoba amanai pargogo naso tudusani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu dot na mate au porsea di tondi parbadia jaladong sada huria na badia huria atau panala Kristen akan na badia dot yasesan ni dosa dot datai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dot yang ngeluan na sora suda. Kor lansia. Kita bagaimana persembahan pujian Sian Ivana Buru Purba.
Tabegema tikting ni huriata. Titing Pesta Natal Parjolo 25 Desember 2024 HKBP Tamaruna. Nama ragam sada Goarni Parminggota Sadariol Ima Pesta Natal Parjolo Parningotan Ari Hatutubuni Tuhan Yesus. Topik Minggu Manobba Yesus Anak ni Debata, menyembah Yesus Anak Allah. 2. Marulaun Nabadia di Parminggota Sadarion dung sinu papungu peleab paduahon di patupahuriata do Marulaun Nabadia tu ruas naung makatidakon haporsiaon. Tolu Parmingguon Pesta Natal paduahon Parningotan Ari Hatutubuni Tuhan Yesus. Patupahon ni huriata do Parmingguon Pesta Natal paduahon Parningotan Ari Hatutubuni Tuhan Yesus di hari Kamis 26 Desember 2024 masuk pukul sia 00 wita di gerejaon. Jala di patupahuriata do ulaun padidion nabadia dohot ulaun makatidakon haporsiaon. Pinangido ma asa markorma disi punguan ina punguan ama dohot naposo. Songonima titing ni huriata di bagasan minggon tatangyakom ma asa gabe pasu-pasu dohot las niroha dihita terlumubi gabe kamuliaun di gowarni Tuhata. Amin. Kur bunga nama.
Tapuji matuhata uhut papungu pilihan sadaa dot sadabe. Tunggodang dodosa pangunjunot pe pangarsahi tapai mamat OTB pangarsahi tapai mamat TB. Nasotar hataon amagowani atso tubuh Yesus si paluai atso tubuh Yesus si paluai Tuhan bataku Yesus hodoi datung be mandele na porsehai datung be mandele na porsehai. Tarapul au Tuhan di baikho Tuhan atumimbul dame jupang do Tuhan atumimbul dame jupang do Sai mardongan Yesus hina denggani
Damini debata na sumurung siyan saluhut na roha. Imana mga ramoti ati-ati daho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Damang dainang hanggi nang pinaribut na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Itikyon malas ni roha hita ala nunga jupang museari pestai. Las ni roha godang tinalaw makatindakon tutudu ape na di baga-bagahon debata taringot tu padanay asagabi parjabar hita di haluaon na pinarade ni debata jala nagabe jamita di Natal na parjolo di tikyon ima na dini siyan Heber bidusada mamuka siyan ayat 5 tol hastu ayat 12 asa tajaha mamanginang masika soring siya kami ma ayat 5 aitu suruh-suruh dia mahya didok anakku doho sadariod doho hutubuhon manang audo gabe amana jala ibana gabe anakku idok donian taringot tua kesuruh-suruani iba nama bain alogo suruh-suruan na api na marjibur-jibur do parhaladona di hahulongi hodo hati goran jala di hagigoko do hajahaton alanido di miyakon debatami miyak halalas ni roha tuho ale debata sumurung asa tuaka dongami mago doa kai muse ale totong domian anggoho lau buruk doi saluhutna songon dulus Idu yang go sahatna horas madihita huriana hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus nagabi topik di ulota di pesta Natal na parjolo di kion ima manoba Yesus anak ni di bata menyembah Yesus anak Allah damang denang hanggi na binaribut na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus macarikot do amanginang sada kaabsahan di tonga-tonga parengolun jala macarikot do taringot tu status di tonga-tonga parengolun ahado nagabe status di ngoluna songon di sada perjanjian ahado status nibana apakah dia adalah pihak pertama atau dia pihak kedua atau dia hanya seorang saksi di tengah-tengah keluarga rikodo keabsahan apakah dia itu adalah kepala keluarga apakah dia itu ibu atau ibu rumah tangga di tengah-tengah rumah tangga la songoni dotong marhiti hatane debata di tikion naneng disuarahon tantangannya dihadapi Apostel Paulus hatihai bahat tu naman dokon banyak mengatakan bahwa anak Allah adalah malaikat suruh-suruhan itu anak di debata dang naholan Tuhan Yesusi anak di debata alan itu Roma Apostel Paulus masuarahon turpukon oto nagabe keabsahan taringot tu isi dosa sitong na anak di debata suruh-suruhan na ditopado dang panopa
mungkin buat tabe dahon suruh-suruan na ditopa do dang panopa ale mulu anak ni debata ima Tuhan Yesus Kristus hotdo rodi saliling na huasona harajaonna ido na disuarahon apostel Paulus hati-hai tuhuria na adong di hota Heber ditiki tongon makubasi nasida bahato halak mangasaon pikiran na ay kan i na ditongos debata do berarti tong do anak ni debata mencoba mengkaji setiap pekerjaan hobar tu pikiran na buido sasahalaki talehon tugas alai na taleoni tugas tu ibana dang nagabe dirita ibana alai buido dohonota ibana mana gabe suruata na tasuru di ibana alani i gabe diulah matugasi dang nagabe au na husurui jala na husurui ma au daw idu na boy berengota amang inang maretur pu jamita didikyon macelas roha iya jala di parningotan ari hatutubo ni Tuhan Yesus Kristus didikyon di sorahom ma keabsahan status ni Tuhan Yesus najujut tajou najujut tabuan di bagasan tangyang ta najujut tasobba asa unang gabi ganggu hita asa unang gabi tadok sarupa suruh-suruan malaikat dohot Tuhan Yesus anak ni debata huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo dapot jupang ari pestai somalna buhado manginang ketika kita sudah sampai ke hari Natal aroma-aroma apa yang kita bisa cium mungkin kue muse jagal muse kue jagal akas panganon namun sudi muse kembang loyang muse beda do kembang loyang tuh kembang rok-rok kembang loyang kan ikun julu digoyang do ibana asabui malua mulu kembang rok-rok didiki dipangan rok sarupa di manang beda do muse mulu nunga cupang ari pestai na jut taingot tukang gojek aduh oh kasang tojen oh ribu tukang gojek ala bahat na marminggu itu teh bahat tukang gojek iya muse kasang tojen muse baju baru iya berarti mulu dang baju baru mang berarti dang saat Natali muse dodol muse mulu di Sibolga somalna mulu Jupang songonon di Bodo di Badua aduh Lomang iya muse sasang oh mulu nggak pasti jut dui muse mulu nunga Jupang songonon mana taingot marbida iya muse iya sarupa tu jagal terserah anong jagali manang na di kecap deh manang di saksangi iya buah malih hamu paya kojo jagal saksang manang babi kecap malih hamu amang inang tahajud iya muse asing ni muse hola nido somal na amang inang dakuboto ngahia taulahon manang najut taulahon molonung ngajupang Natal marpunguma di bagasta martangiang adong pe kembang rok adong pe holan na tolor sambal adong pe holan na gulamo na ditutung alai rap martangiang amin iduna bui berengota jala iduna pasti ingotota puasa somalna didiki Natal akasi solhot jala akaya nakota najujut di tanah perserahan rodo
Napaduahon molo sahat ita tu momen Natal. Ale jujur maju hita manginang. Dia do galak di hita. Momen Natal do manang momen tahun baru. Jot ta paradi akaku itu dia do. Tu Natal do manang tu tahun baru. Jujur maju hita. Iya. Iya. Dang mambain kue homa, dang kaya di dokon, dang mambain kue Natal homa daw. Dang mambain kue tahun baru homa. Jut. Iya. Jala di sorma amang inang naboy berengota. Ternyata lebih nikmat ternyata yang sering kita lakukan momen tahun baru daripada momen Natal. Ape molo momen tahun baru satabi amang inang. Dongata hobar balo haporsyot taipe tongdo martau baru. Tongdo ikon didapoton nasida tahun naik baru. Ale momen Natal ini hanya milik orang-orang yang ditebus oleh Tuhan Yesus Kristus. Momen Natal sada parningota doona manginang boha parngulut tenagu dosai alai diburi Tuhan Yesus Kristus. Boha lumlam hita madalani ngulut taon rode bata ditongos ma anak nana sasadai gabi alus ni pardalanan ni ngoluta. Ternyata Tuhan benar-benar mewujud nyatakan janjinya. Marhiti momen Natal di suara homa songon jamita nabodari di suara homa kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi alai di bagasan dame nasumurung ma ganup na tinopa. Alani jot-jot doa mang inang sering kita melupakan serta lebih mengutamakan momen tahun baru daripada momen Natal. Damang dainang haanggi na binaribot na hinahlongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Turpukon tongdo maswarahon taringot tu parngoluon ni anak ni Tuhan debata Tuhan Yesus Kristus. Nah seorang dang di dalam kemewahan, tidak di dalam gelimang harta, alai di bagasan benget ni roha, serep ni roha, kerendahan untuk bisa mewujud nyatakan rendah hati dan damai sejahtera. Alanido sanga rosuku-sukun melosongoni Tuhan Yesus sidang anak ni dibatai puasa. Waduh anak ni dibata seorang di kandang domba. Tapi anak raja waduh di si seorang. Tidak mungkin itu. Roma suku-suku ini terus itu sampai ganggu haporsion nasida holan membahas taringot tusi ganggu sobai puasa haliaudo na adong di ngoluna tuahai ima hati hai ale Roma Apostel Paulus paingoton nasida bukan dengan gelimang harta untuk mewujud nyatakan kehormatan kepada Tuhan dang marhiti aka kemewahan amang inang gabebui tapatuduhon nasangap debata ala di bagasan uduk ni roha di bagasan serep ni roha di sidu tahatindakon debata nanunga tubuh di rohat taganup. Itu yang pertama sekali kita bisa mewujud nyatakan Tuhan benar-benar telah lahir di dalam hatiku, di dalam hati kita. Jala odo nagabe idaon nia kadongata tutudo nasida na diuluhon Tuhan Yesus Kristus na dihalason na tubuh sadarion marhiti uduk ni roha marhiti sirep ni roha marhiti benget ni roha. Damang denang hanggi na pinaribut na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus adong sada ilustrasi. Ada suatu gereja di Afrika di mana gereja ini pendetanya setiap hari Minggu untuk bisa mereka beribadah pendetanya harus datang dari luar. Kebetulan jadwal seorang pendeta melakukan pelayanan di gereja itu dari salah satu gereja yang sangat jauh. Karena jauhnya dia harus berjalan sampai di tempat itu sekitar
Sabtu malam, karena di gereja itu juga tidak ada orang, karena jemaat juga jauh. Daudo akar ruas sian lingkungan ni huriai padisima ibana paimahon ngata boto amang inang ala naluja paditai jala paditaon kebetulan na parjolo padita na pugus doon hati hai memang di bagasan parsahitom paditaon setabi amang inang adong baro-barona dibuhi songoni dison iya jadi Roma nasida. Mungkin ngata boto kita bisa bayangkan kalau ada luka-luka di sini, di wajah, di dada, di tangan, itu kalau ditutupi pakai jaket, pakai kain itu akan panas. Lantas dibuka honibana songoni. Iya. Sambil paimahon alana dibereng saat ibana di huriai, dibereng ibana nunga pukul 5 pagi, tanggung lahomat diori penginapan. Ujungna nasida hudul ma di jolo ni garejei adong kursi-kursi songoni ma paimahon songoni. Iya. Di paima masongoni ape di paima rencana nasida anong jam-jam tong asia lau manasida tu pudi mungkin lau persiapan ape alani lojanya tarpodo manasida ngabah ruas naro tu gareje dibereng akar ruas ima pat di tahun isi doon pigi iya adong nama ngusir adong do akar ruasi ro tu gareje. Jangankan untuk dilihat, dipandang pun tidak. Songoni, ala magigi, mamereng pad di tahun. Iya, ala dibereng museh hudul songoni pihak-pihak pemahaman jemaat. Atihai ini adalah gelandangan yang tidak diurus. Iya, akhirnya jam sia orang saparopat tarsunggul mapad di teh ala na ngabahat be langkah-langkah jalan akar ruas nan yang masuk tu garijai tersunggul nasida bah lauma tu pudi iya sampai di pudi pajupang tu ruas ya sana diusir tu nasida alai dang pola mangalo nasida ujungna lauma nasida tu sada inganan agak bunyi di sima nasida ganti pakaian laho masuk makubasi langsung masuk mah tu konsistori saat disi bingung doa ke penatua ala nasida dang diri pun nasida bahwasana oddo padita naneng marjami tatu nasida sampai songoni bah dijalangi ale uhomma merasa bersalah sude aka parahladui sampai masuk ma parminggon nakok ma paditai longang maka ruas di idama bah iya hanya itu yang bisa kita lihat iya marjami tama paditai uhud ditangyakon ma ganup ruas satabi nama bursikon ibana ganup ruas nama katatai ibana ganup ruas naso tubuh holong tu ibana iya damang dainang ahana bui putih hatta sipata amang inang olodo hita menilai dari penampilan tentang siapa seseorang iya olodo hita mangida hobar tunata ida langsung taponis langsung tabain sada keputusan tanpa kita sadari seolah-olah kita paling suci nasida na paling hina ape holana di boto ruasi longang nama nasida uduk ma rohana las di solima las martangiang ma boita bayako namang inang ruas nama bursikon padita nakaning ruas nama katatai padita nakaning ruas na ulu mangida padita nakaning ala na baro-baron ibana ala bau ibana las idu nama nangiakon nasida jala idu na boy berengot tamang inang marhi turpuk sadarion songot dia Tuhan Yesus lahir bukan di hotel yang mewah bukan di istana yang mewah alai di kandang domba las idu amang inang na sorang di kandang domba idu amang inang na paluahon ganup ngoluta sian go dosa jala idu na tapes tahun di tikion. Bukan dengan kemewahan kita bisa menentukan status seseorang. Nabui pakiota laho mangida parngoluon laho mangida status laho mangida keabsahannya kadongata marhiti holong nirohado naum tama jala ido neng di suaraon marhiti turpuk jamita di dikion jala ido neng buanota annong mula sian ulota di dikion
holong ni rohana di pasahat di bata ido na ikon ta tindakon jalana ido na ikon ta baritahon di ganup moluta. Jangan katakan aku mengenal engkau, ape tang takas tatada isi nasida tumagom ma tadu tu Tuhan di bata ali Tuhan tadai mau ala di batado na manadda hita belum tentu manadda di bata ala na taida selilingon di bata na sangap na songonon ido na salilingon tabuto ape bahat do parhitian ni di bata patuduhon hasangapon na patuduhon hamulyon na mulut tabere ngamanginang di paranguluta uludo sipata ditiki tartutuk kita tahirim do ngata sia donang na romang rupi hita ape asing do dipaki di bata nagabe parhitian na laho papo sorohata na tangi do di bata di ganup ngoluta ido amang inang natapes tahun di perayaan Natal na parjolo ditikyon tabuan mula maanong sien uloton holong ni rohani di bata naso mangaci holong ni rohani di bata di pasahat tu hita dang di beda-bedahon isi ho amanginang dang di beda-bedahon isi ho remaja na poso bulung songon dia holong ni rohani di bata tu anakna nasa sadai songon ido dilihot tu hita ganup holan alani holong ni rohana tu hita ganup dilihon anakna nasa sadai asa unang gabe mugap hitahon aso nang gabi mati hitahon alay asa dapota hangoluan na sora sudah alam moloboy tabering amanginang. Kalau bisa kita melihat pada saat ini zaman digital pada saat ini sudah banyak ilah-ilah zaman now nggak bahabi amang inang halak na mande batahon dirina halak na mande batahon jabatanna halak na mande batahon na adung di ngoluna seolah-olah itu bisa menjamin keselamatan untuknya. No, tidak amang inang. Holan Tuhan Yesus Kristus do nata halason didikion na tubuh didikion nata ingoti didikion laho paluahon nguluta sian go dosai ido amang inang las ni rohata las ni roha godang songon nabudari satu sadarion ta ingok ma songon dia na disuarahon Tuhan Yesus Kristus tu nguluta di partikian noengon damang dainang hanggi na binaribut na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus laho pasikop pun las ni rohata asa takas nunga di palua hita sian go dosai di pai baru ngoluta anong tapatu pado anong ulaon nabadia ya di sonjot usorao kami muse amang inang ganup nanunga tajalo sian Tuhan de bata ikon saha tunasidung do anong asa boy jalo otai bahat do amang inang ditiki di jalo hamuma jala pangama jalo hamuma jala inum hamu siani alai saya di jalo dang diduk mau lihate dang sahat nasidung anong diduk tu Tuhan de bata pinuji mahu oleh Tuhan na mamburi ngoluku holan di jalo langsung haruar to alani tajamoton na pinaradi ini de bata dihita ganup unang tapalua unang alani partikian satokin gabe mari suang saluhutna nanunga di pasahat di bata amin amin. Iya, saya yakin mudah-mudahan kita mampu bisa bertahan walaupun banyak nanti yang mungkin akan mengikuti perjamuan kudus, tetapi itu bukan menjadi penghalang untuk kita bisa bertahan di tempat ini. Kita akan bersama-sama bersuka cita, kita akan bersama-sama menikmati anugerah Tuhan, dan kita akan bersama-sama mengucapkannya di dalam doa kita. Ingat, ketika kamu nanti keluar amang inang dari pintu ini banyak godaan. Nunga diburi, nunga tajalo, holan haruar hita siap pitui, ulu disipata tartutut langsung, holan salangkah otik. Itu, dang di halomohon de bata, si songoni. Songon di ulota sadarion parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus ikon sikop manian las ni rohai
ikun manotong manian las ni rohai unang alana satokin gabe marisuang ingo mamanginang turpukohon paingotok kita sahdo hita aka sisian ni debata. Ini status untuk kita bahwa kita adalah anak-anak Allah, bahwa kita adalah yang diciptakan oleh Allah. Allah ni di pai baru nguluta lasrohata di Natal tadi dikion lasrohata tajamoto nih tajagaho nih unang holan alana sautik gabe marisuang saluhutna las marohata di ulota sadarion di pasu-pasu Tuhan di bata mahatana di pargugui mahita saluhutna amin. Martanya kita mau lihat ya male Tuhan marsaringar hatam di ulon nami sadarion di perayaan Natal naparjulu marhiti hatam di pangoto hami ale Tuhan di bata asatakas manian di ida hami oleh Tuhan di bata jala hodo Tuhan nami na paluho kami sian dosa jalanunga di pai baruho ngulu nami le Tuhan di bata marhiti hatu tubuh ni anakmu Tuhan Yesus Kristus ini menjadi penggenapan janji keselamatan yang Tuhan berikan untuk kehidupan kami. Alani male Tuhan di bata pasu kami saluhutna pasu ruas ni huriam sian horong sekolah minggu remaja naposo ama ina lansia diganu pargulmiton ninguluna sidale Tuhan di bata manotong ma asin roham nama masu nguluna sida saluhut nale Tuhan di bata songoni pilih Tuhan di bata anong neng diuduti hami tinalao majalo parpadanan nabadia asiroham Tuhan papos rohanami jalapatahu ngulunami tinalao majalo ulau nabadia na pinaradim di tonga-tonga ngulunami tinalao maburi ganup ngulunami sian dosa asiroham Tuhan pasu hami saluhutna mangasahon gorenakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Puji Tuhata, mari di mahita sit bukede nomor haka bukede nomor 56 uhuma tapasahat piliata. Sairo mahamuna tu Betlehem hidadak danak si paluahita ta somba maibana ta somba maibana ta somba maibana sangat Tuhan salut ditakona porsu ditano alani jolma nadi hamago anta somba maibana ta somba ibana rajata
sombama ibana, ta sombama ibana, ta sombama ibana, Raja hatta. Oh Yesus Tuhanku, sai nang puji aku pambanmu di au pardosa. Ai game jolma oh mopop au ta sombama ibana, ta sombama ibana, ta sombama ibana, Raja hatta. Huria nahina holongan sonari masuk mahita tu ulaon nabadia. Mari di mahita. Yesus namamu orsan, dosani portibion, pangolu amin. Yesus namamu orsan, dosani portibion, pangolu amin. Yesus namamu orsan, dosani portibion, sai pasonang amin. Amin, amin, amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan dia bata para sirohana sumurung. Amanami na di banwa gijang. Asiroham. Topot mahami na pungudison. Adorang ko pangakami anong parpadanan na badiyay. Leho mato di parbadia tu ganup hami. Asa ditubuhon na porsyon na mangulo di hami. Asa po situturohan namin di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Pargugoy mahami maswadaho diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon na porsyon na mangului. Saya taiti rohan nami. Asa lamalungo kami tu banwa gijang. Asa saya masiol hami. Paimay mahon harorone Tuhan Yesus. Amin. Kita ka naong pinarhamaul ni bata. Tasakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Di ba ini tatibang ma jumulo manang natao hita marulo na badiya. Asa unang hona uhum manang ise siya kitaon. Ay holan na uduk roha. Jala na manolosoli rohana ala ni pambahenana na suture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsia di hasisani dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tahu mangaton parpadanan na badi. Alay akka na dohot marulon na badia unang bedioloy si bulis. Unang be didati mardosa. Tung padaw hamu maro hamuna siya ni.
Tunggu tapo kamu mahosom doh latin roha. Alai, paingot-ingot hamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mate. Jalan nang mula mangulu umokop hamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadi. Di baini, tata kasih majolo rohat tabi. Jala alusi hamu ma suku-sukunon jongjong mahamu. Di parhatuturo hamdo halak pardosa hosian hatutubum dot alani panglasyom di pati ni debata molo di parhatuturo ham dogma olo namarasat doroham ala dosami jala dipangi doroham neng malua ho nuwaing sen dosam molo songoni roham dogma olo di parhatuturo hamdo nang roh Tuhan Yesus Kristus tanoon panguluhon pardosa ibana nang mati dot mula mangulu umokop ho mamorosan jala manisa dosa molo songoni di parhatuturo ham dogma olo doho manggota po si roham lati ni roha dot hosom ni roha akup ni doho martingkan dot halak na mangarsay ho jala na doho manisa dosa ni dongamu songon pinangido ni roham sesao ni debata sudi dosam molo songon ni roham dogma olo atong tapaudubi marohata jala tatopoti masudi dosata ihuto kamu matangyangon di bagasan rohamu nabi ale Tuhan debata aman nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa gudang duhami ejojot ulosi hami patikmu tamado hona uhum mu hami nuang dosogut molo balosonommu tu hami hobar tu pamenan nami alai alani godang ni asi dot olong ni roham dot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung ni lehommu umokop hami alani ubay na hum hami mangido tuho asi maroham di hami sejalo mahami saya sama sudi dosa nami jalaleho to di parbadia tuhami asa margugu hami mangalu nasa dosa dohot mangulahon na hobar tuloh meniroham saliling di tanoon dope hami amin atong hamu aka na manopoti dosa muna jala na mawas di asin rohani debata sesahak matu hamu na hinaporsyam muna mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuho pos marohamuna nunga sisa salut dosa muna marhiti-hiti ko wari bata ama dot anak dot todi parbadia amin ale amanami na di banua gijang say pinurbadia magwarmu seroma harajomu si saut malom ni roham di banua tongon songon na di banua gijang leho matuhami sa dalawang hongoluan siya pari sisa madosa nami son panesa nami di dosa nindo ngamardosa tuhami una kami togion pangujunan palua mahami siyan pangago ay holo na punah harajaon dohot hagugoon rodia sangapon saliling nililing na amin udul mahamu mari di mahita Yesus nang sinea Nihau na pinarsilan Roham tok tong
Yesus. Atong tangyo kamu matonan ni Tuhan Yesus laho padirihon perpadanan nabadiyay. Atong romahamu nunga rade sude ida jalade hamuma dengan basani debata. Yesus mual ningoluku si pangolu tondiki ai dibunuh musuhku imahamateani o manau ni hamagoan patu pahon
Mari dehita sian bukit nomor 227 ayat sada. Bukit nomor 227 ayat sada. Puji ma Tuhan di bata ale tondiku, cerana sarohaku di bagasan mamuji ku warna nabadi. Puji ma Tuhan di bata ale tondiku, cara unang tung halupahon dengan ibasana sudina. Ibana dumani sadosam sudina, jala ibana pamalu maka sahidmu sudina. Ibana paluan hosam sian hamaguan, jala dileho tuho dengan bahasa dot asin roha. Para si roha jala dengan bahasa dot Tuhan di bata. Labat tarima jala para si roha gudang. Dang di bait tuhi tanah hobar tu dosata, jaladang di baloson tuhi tanah hobar tu hajahatota. Sohon asin rohani ya mama tuaka na konna do asin rohani Tuhan di bata, dia kana maka biari ibana. Nunga takas di patuduhon di bata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus humokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuang syarimasna, dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Tiba ini saya pujion ni pamangaku dohorohaku do nasa pambahenaku do Tuhan di bata olat nion ro di saliling nililing na. Amin. Mari dehita sian bukit nomor 227 las jongjong mahita saluhutna. Tatangnya koma piliata ali di bata amanami na di banua gijang hodoh rodoan ni saluhut sile honle honadenggan dok nasol libasa na meliutus upasata mima siana nilomi tu hami pilihan nami tuho sejalomi kabe uap nucus di jolom pasu menjaramoti asahu parasia kami pilanon pati bulu narajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di porti bion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam tadahami kodang ni sileho leomi tuhami asalam gir-gir hami mandok muliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tondi di
oleh Tuhan debata na totong naso marmula naso marpacohotan. Hupuji hami maho ala saut sudetahim naong sinakapmu adorang so marujah do pihasiang anon dang tarabat sibuli sakapmu dang sudah tahim na badi di pahen dosa nami ala holong ni roham na balga naso haduduani di bayani mauliate murahan nami tuho ala naong saut sakapmu ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangulu di hami asa malua hami siat dosa hamatihan dosien uhum jala macohot hami mangulahot dosa ope saya si maroham di hami togi hom mahami tu anakmu saya bay mahami gabe siluam tu ibana asa upani halojon na hami ala na tinaon na berniti dohot angaluton umokop hami asa ibana na punah hami jala hami na punah ibana saya sungguh lima huriam sadarion asa diingot habal gommu dohot haroro ni anakmu gabe jolma laho pangoluho kami pardosa saya sungguh lima aka parhalado di huriam mamaritahon barita nauli tu salut halak naong patar hasangapommu jala naong jupang dame dohot asonangan seleho mapitu naukap tu halak naso tu manadaho tuhot tu paragama na asing asaro na sida mangoloy Tuhan nami Yesus Kristus si rajay masaluhut panggomgomi dot akka suruan na asa diboto na sida naong dileoko raja jala Tuhan na sumurungi rodi saliling nililing na selehon gugo tuaka na dibagasan pangujunan apuli akka na marasak jala palua akan na targugot siya tatap jalaw dingi akan na pinuburu-buru ni hala-ala ni kuwarmo siya dongani jala pasu-pasu hami sudi akan na manggudang rodi dakdanak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin alea manami na dibanogijang sa pinurbadi amagwarmo siya Roma harajomo siya saut malom ni roham di banu atongon songon na dibanogijang leho matuhami sa daron ngoluan siapari si sama dosa nami soan panasa nami di dosa ni dong mardosa tuhami una kami togihon pangucunan palua mahami sian pangago Ay hodona puna haraja dohot kagugo rodi asana pon salele nilele na mula mahamu di bagasan dami jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor homadah mena tutodim amin Shalom, selamat Natal ma dihita saluhutna. Hupangidu hami mamanginang asa di soma marbari sudi perhalado jadi hupangidu hami matuhamu amanami nanami ruas